Инкек-синкекрен хӳтӗлекен пукане ӑсталама тата сывлӑха тӗрӗслеме пулать. Мускаври халӑх хуҫалӑхсен ҫитӗнӗвӗсен куравӗнче «Раҫҫей» форум малаллах пырать. Чӑваш Ен лапамӗ куракансене ҫӗнӗлӗхсемпе тӗлӗнтерет. Килекенсем валли республикӑри сывлӑх сыхлавӗн министерствипе ӗҫ тата социаллӑ хӳтлӗх министерстви кӑсӑклӑ та усӑллӑ тӗл пулусем йӗркелеҫҫӗ. Чӑваш Ен лапамӗ ҫӗнӗлӗхсемпе паллаштарать ҫеҫ мар, вӑл сывлӑхлӑ пулма та май парать. Ҫитес 3 эрнере курава ҫитсе медицина тӗрӗслевне тухма, шур халатлисен канаш-сӗнӗвне илме пулать. Ҫак кунсенче вара республикӑри клиникӑлла офтальмологи больници хӑвӑрт тӑвакан диагностика пулӑшнипе ача-пӑча куҫне тӗрӗслет. Ҫамрӑк хӑнасемпе вӗсен ашшӗ-амӑшӗ куҫа кантармалли зарядка тума та вӗренеҫҫӗ. Аслисем вара чӳк уйӑхӗн 30-мӗшӗнче тата раштав уйӑхӗн 2-мӗшӗнче 16 сехетре чаплӑ сертификатсем выляса илме пултарӗҫ. Раштав уйӑхӗн 4-мӗшӗнчен пуҫласа 10-мӗшӗччен республикӑри стоматологи поликлиникин ӗҫӗпе паллашма тата шӑл юсама сертификат ҫӗнсе илме пулать. Чӑваш Республикин ӗҫлев тата социаллӑ хӳтлӗх министерстви те курма килекенсене парнесемпе савӑнтарать. Унӑн кӗтесне килекенсен хӳтӗлевҫӗ пукане тума вӗренме, кайран ӑна пӗрле илсе кайма пулать. Ӑсталӑх лаҫҫисем 5 енпе иртеҫҫӗ. Чӑваш Енӗн лапамне 17 000 ытла ҫын ҫитсе курнӑ. Раштав уйӑхӗн 1-мӗшӗнче вара республика кӗтесне килекенсен шучӗ тата та ӳсӗ. Шӑпах ун чухне халӑх хуҫалӑхӗсен ҫитӗнӗвӗсен куравӗнче Чӑваш Республикин кунӗ иртмелле-ҫке. Юлия Адюкова, Дмитрий Ковалев, Павел Редков, Чӑваш Ен, наци телевиденийӗ.